escucha la música, güey. Ikka ei ole. Ikka ei ole alla. Ma olen siukest asja esimest korda. Ikka ei ole all. See ei saa õige asi olla või? Ei saa asja õige olla, siin on midagi väga mädalas. Käsi vähän oma sai. Vaatte mis teet. Väike. Viisikkönen punta. Ei võtnud ära. Läksid kurjaks küll, aga ära ei võtnud. Aha, võttis. Tuleb. Tuleb, poiss. Läks ära augu all. Aba, pani otsa uuesti. Nüüd läks kurjaks. Nüüd läks kurjaks. Pani veel. Suur läks ära. Oi, kui palju parv on all.
Näe, veel pani. Opa, suur on otsas. Tuleb jälle suur. Ära läks jälle augu all. Kuramus küll. Jälle kurjaks läks. Opa, ei jäänud otsa. Kus see parv nüüd kohale ilmus? Läheb minema. Ei saanud kätte. Oi, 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 oi. Küll läksid kurjaks. Hoho. Võt, see oli kalaparv nüüd. Jälle suured olid. Ei käe lukku raisk. Kui sa raisk. No võta nüüd ära. Tule vaatada. Oba! Oba! No mis ma ütlesin? Ja kurku! Ai! Kari läks kohe alla tagasi. Tule siia augu peale, siin on jälle parv all jälle. Siin käib kohe pauk ära. Afonia, näki. Kõige suurem ei ole. Aga kala on järg. No ei võtnud ära, no näe. Parv lõks kurjaks. Täitsa pekk. Mida pekki? Parv tuli alla jälle. Tuleb. Tuleb. Luvrõba. Luvrõba. Luvrõba.
karvan all. Mitte nüüd. Jäle jõhvikas, mine kanni. Kaks tükki oli otsas. Ei ole võimalik. Kaks tükki otsas. Üks nalja pole veel näinud. Mine pekki, kaks tükki põige otsa. Täiesti pekki. Uskumatu, kaks tükki põige otsa suur. Täitsa kino.